Mubunge wa gicigo mbunge gia Kiaru Ndindi Nyoro augite uchumi bwa Kenya ni bugukura na rwiro mono kinya nkuruki ya nthiguru ya China. Akiaria mubunge uju uria kinya nowe mukariri giti wa kamiti ya budget ndene ya bunge nene, augite mwaka muthiru uchumi bwa Kenya bwakuraga na gichunchi kia 5.3 kuuma kiri igana. Augite kamiti iji yegie ewe nitite na mbere na kwirutaniria kiri ubangania bwa budget na gutigira ndwang'i cia gitumi ni ikugaira kigina gikatha kenda guciukiria. Mubunge wa Kiaru, Ndindi Nyoro, uria nowe mwikariri giti wa kamiti ya bunge nene ya ubangania bwa kigina, riu arauga uchumi bwa ndene ya Kenya no kabuthiite na mbere gukura o buria ntuku ikuthi. Ndindi arauga mwaka muthiru uchumi bwa ndene ni bwagwetetwe gukura na gicunci gia 5.3, iguru ya nde ya China, iria yagwetetwe gukura na gicunci gia 5.2. Angalau tunaona Kenya iliripotiwa kama last year ya kwamba uchumi ulikuwa kwa kasi sana at 5.3%. Hata vile tuliona ya kwamba Kenya ilikuwa kiuchumi hata kuliko China. Mubunge uju wa Kiaru arauga kamitine ya ubangania bwa kigina ni ikirite urito munene kiri gutigira itengo ta urimi na kithomo ni kwona mbeca cia kwigana kenda gutigira Akenya batigutinda kwigua ati uchumi ni bugukura na gutikio bakwona miukoni. Tunataka sasa kama hii kamati tutengeneze policies na pia allocation ya pesa so that hii GDP ambayo tunasema inaenda mbele, tunataka Wakenya waisikie kwa mifuko, na ndio maana tunaweka pesa ya umma katika mambo ambayo Wakenya wengi wako, maneno ya ukulima, maneno ya elimu, labor intensive industries, kwa sababu hizo zote ndizo zitasaidia what is called shared prosperity, ama uchumi ambao ukienda mbele, watu wengine hawasikii kama inaenda mbele. Tunataka uchumi ikienda mbele, sio kusikia tu kwa masikio, watu wanasikia inaenda mbele, lakini tunataka wasikie hiyo uchumi kwenda mbele kwa mifuko yao. Migambo ino ya mwikariri giti jwa kamitine ya ubangania bwa kigina ni igwatitwe mbaru ni abunge bangi ba kamiti ino. As you are aware, one of the responsibilities of members of parliament as a key mandate is to develop legislative proposals which are intended either to address the gaps in the existing law or to create a solution to a problem in society or affecting a group of people. Serikali ya Kenya inafanya juhudi ili iweze kubadilisha maisha ya Wakenya kwa baina njia mbalimbali. Mnajua ya kwamba kwa sasa hivi mambo yanaendelea, tunaendelea kusonga kama nchi. Mambo hayakuwa mazuri, lakini mambo yameendelea yakiimarika, haswa vile tunaendelea kusonga katika masiku. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha Kenya kwamba sisi kama kamati ya bajeti tutahakikisha ya kwamba tumeweka pesa katika zile sekta ambazo mwananchi wa kawaida anaweza kumanufaika ama anaweza kupata pesa katika mfuko wake. Ndindi arauga kagita gaka kamiti ino nitengete kigina kia bilioni 2, kigina kiria kibatire gukinyira antu baria bakuru kuuma miaka 70 kuthi na mbere. Last supplementary budget, this committee put in 2 billion shillings so that we take care of the 70 years and above Kenyans who were recently registered to receive cash transfer from government. Na the ministry is currently refining that list, and I want to assure our parents who are 70 years and above who recently got enlisted, sisi tumeweka pesa na wataanza kupata pesa yao hivi karibuni, hata wao walikuwa registered juzi. Na pia tukisaidiana na wabunge wengine na serikali na tukiongozwa pia na viongozi wetu, tumesema ya kwamba sisi kabla tulipwe mishahara kama viongozi, hii pesa ya cash transfer wazazi wetu walipwe kwanza, na tunataka pia badala ya kutumiwa kwa bank, wakuwe wanatumiwa kwa M-Pesa, wanatolea nyumbani, so that we also lower the cost of accessing that money. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.